El sol se filtraba por las rendijas de la ventana rota de nuestra casita en el barrio, pintando rayas doradas sobre la mesa de madera astillada donde yo preparaba el café. Tenía 22 años, un cuerpo que aún se movía con la gracia de quien baila, son en las fiestas del pueblo. Pero esa mañana, con el estómago revuelto y las náuseas que no me dejaban en paz, todo parecía un sueño torcido. Juan, mi Juan, el hombre que me había prometido el mundo entero con sus ojos cafés y su sonrisa pícara, se sentó frente a mí, removiendo el azúcar en su taza, como si estuviera removiendo sus propios demonios. «¿Qué vamos a hacer, amor?», le pregunté, mi voz temblando como hoja de maíz en el viento. Acababa de confirmar lo que mi cuerpo me gritaba: «Un bebé en camino». Él levantó la vista, y por un segundo vi el miedo en su mirada, ese miedo que después entendería como el preludio de la huida. «Vamos a estar bien, mi reina», me dijo tomándome la mano. «Yo voy a trabajar doble turno en la fábrica, tú te cuidas, y este chiquillo va a tener lo que necesita». Sus palabras eran miel, pero sus ojos... ¡Ay, sus ojos contaban otra historia! Los días siguientes fueron un torbellino. Juan se iba antes del amanecer, regresaba con las manos sucias de aceite y el cuerpo encorvado por el cansancio. Yo, mientras tanto, me la arreglaba como podía, cosiendo ropa para las vecinas, vendiendo tamales en la esquina, ignorando las miradas de lástima de las comadres que ya susurraban sobre la pobre de Lupita, embarazada y sola en espíritu. Porque aunque él estaba ahí, algo se había roto. Las noches, que antes eran de risas y caricias bajo las sábanas raídas, ahora eran silencios pesados, interrumpidos solo por sus ronquidos o mis sollozos ahogados. Una noche de tormenta, cuando el relámpago iluminaba la habitación como un juicio divino, Juan se sentó en la cama y me miró de frente. «Lupita, yo no puedo con esto», murmuró, su voz ronca como grava. «¿Con qué? ¿Conmigo? ¿Con nuestro hijo?», le espeté, el corazón latiéndome en la garganta. Él negó con la cabeza, pasándose las manos por el pelo revuelto. «Con la responsabilidad, con el miedo de fallarles. Mi viejo me dejó cuando yo era morrillo, y juro que no quiero ser como él. Pero no sé si puedo ser el padre que este chamaco merece». Lágrimas rodaron por sus mejillas, pero no por mí, no por nosotros. Eran lágrimas egoístas, de quien ya había decidido huir. Al amanecer, el colchón estaba frío a su lado. Sobre la mesa una nota garabateada. «Perdóname, mi amor. Voy a buscar un futuro mejor para volver. Te amo». Mentira, pura y cruda mentira. Empaqué sus pocas cosas en una mochila vieja y la dejé en la puerta, como si así pudiera borrar su rastro. El barrio entero se enteró antes del mediodía. Las vecinas llegaron con ollas de mole y palabras de consuelo que sabían a hiel. «Ay, mija, los hombres son así como perros callejeros», me dijo doña Rosa abrazándome fuerte. Pero yo no quería consuelos. Quería gritar, patear la tierra hasta que sangrara, pero en cambio me toqué la panza y susurré: «Tú y yo contra el mundo, mi rey». Los meses siguientes fueron un infierno disfrazado de rutina. El embarazo me dejó hinchada como tamal de olla, con pies que no cabían en mis guaraches y un corazón que latía con rabia. Trabajé hasta el último día, vendiendo atoles en el mercado, ignorando los dolores que me doblaban. Cuando llegó el momento, el parto fue una batalla épica en el hospital público, con gritos que retumbaban como truenos y el doctor mascullando: «Empuja, mujer, empuja». Y ahí estaba él, mi Pedro, un morrito rosado y chillón, con los ojos de su padre pero mi naricita chata. Lo abracé contra mi pecho, y en ese instante juré que ningún hombre, ni siquiera el fantasma de Juan, nos iba a romper. Los años volaron como palomas en fiesta. Pedro creció fuerte, con las piernas largas de futbolista, y una risa que iluminaba la casita que yo misma había ido mejorando, ladrillo a ladrillo, con mis ahorros y el sudor de mis manos. Limpié casas de gente rica en la zona elegante, lavé ropa hasta que mis dedos se arrugaban como pasas, y en las noches, cuando él dormía, estudiaba bajo la luz de una vela para sacar mi certificado de secundaria. «Mamá, ¿por qué no tienes un papá como los demás?», me preguntaba a veces, con esa inocencia que duele. «Porque Dios nos dio alas para volar solos, mi vida», le respondía, y lo besaba en la frente, tragándome las espinas. Juan era un recuerdo borroso, como una foto desvaída en el fondo del cajón. A veces soñaba con él, con su olor a tabaco y tierra húmeda, pero al despertar solo sentía una punzada sorda en el pecho. No lo busqué nunca. «¿Para qué?»,
El correo que le mandé al principio, rogándole que volviera, se perdió en el vacío. Rumores del barrio decían que se había ido al norte, cruzando el desierto con promesas de dólares y una vida nueva. Que había otra mujer, hijos ajenos. Me daba igual. Yo tenía a Pedro, mi sol, mi razón. El tiempo me fue moldeando como arcilla en manos expertas. A los 30, monté mi propio taller de costura en el patio trasero, con 3 máquinas traqueteantes y un par de muchachas que me ayudaban. Vestidos de quinceañera, trajes para bodas, manteles para las posadas. Mis manos volaban, tejiendo sueños ajenos mientras hilvanaba los míos. Pedro entró a la universidad, becado por su inteligencia afilada como navaja, estudiando ingeniería. «Mamá, un día te voy a comprar una casa con jardín», me prometía, y yo reía, orgullosa, con el corazón hinchado. Pero la vida, esa coqueta traicionera, siempre guarda un as bajo la manga. Era una tarde de octubre, con el aire cargado de olor a lluvia inminente y el eco lejano de mariachis en alguna fiesta. Yo estaba en la cocina, amasando tortillas para la cena, cuando un golpe en la puerta me sacó de mi letargo. «¡Ya voy!», grité, limpiándome las manos en el delantal floreado. Abrí, y el mundo se me vino abajo. Ahí estaba él. Juan. No el chavo guapo de mis recuerdos, sino un hombre encorvado por los años, con el pelo grisáceo y revuelto, la piel curtida por soles ajenos, y unos ojos hundidos que nadaban en lágrimas. Lloraba como niño perdido, los hombros temblando, las manos extendidas como si pidiera limosna. «Lupita, mi Lupita», balbuceó, la voz quebrada por sollozos que le salían del alma. Me quedé paralizada, el aire atascado en la garganta, el corazón martillando como tambor en velorio. «¿Qué? ¿Qué haces aquí?». Se logré articular, mi voz un hilo fino. Él se arrodilló en el umbral, sin importarle el lodo de sus botas raídas, y me tomó las manos frías como hielo. «Perdóname, por Dios, perdóname. He sido un cobarde, un maldito egoísta». Lágrimas mojaban el piso de cemento, y su rostro, su rostro era un mapa de remordimientos, arrugas profundas como surcos en campo seco, labios temblorosos que murmuraban plegarias incoherentes. Cerré la puerta tras de mí, no por rabia, sino por pudor, por no dejar que los vecinos fisgonearan este drama que olía a telenovela barata. Lo llevé a la salita, donde el sofá viejo aún guardaba las formas de Pedro durmiendo de niño. Se sentó encorvado y entre hipos contó su odisea. Se había ido al norte, sí, cruzando el río con coyotes que cobraban en carne y promesas. En California, trabajó en campos de fresas, doblado como bestia, enviando remesas que nunca llegaron porque el miedo lo paralizaba. Encontró a otra, una gringa que le dio 2 hijos rubios, pero el vacío lo carcomía. «Cada noche soñaba contigo, con el bebé que dejé», confesó la voz ronca. «Pensé que era lo mejor, que sin mí no sufrirían. Pero fui un idiota, Lupita, un pinche idiota». Yo lo escuchaba, sentada en la silla opuesta, las manos entrelazadas en el regazo para no golpearle el pecho. 30 años. 30 años de sudores, de noches en vela, de cumpleaños solos con pastel de 3 leches y velitas que Pedro apagaba con un soplido valiente. «¿Y ahora qué, Juan? ¿Vienes a lloriquear porque la vida te dio una patada en el culo?», le dije, la voz endurecida por el tiempo, pero con un temblor que delataba la herida abierta. Él levantó la vista, los ojos rojos como tomates maduros. «No merezco nada. Solo quería verte, saber si estás bien, si me odias tanto como merezco». El silencio se instaló como niebla espesa. Afuera, la lluvia empezó a caer, tamborileando en el techo de lámina como dedos impacientes. Pensé en Pedro, que llegaba esa noche de la uni, con su mochila llena de libros y sueños. ¿Qué le diría? ¿Que el fantasma del pasado había regresado, arrastrando cadenas de arrepentimiento? Juan siguió hablando, un río desbordado, de cómo su segunda familia se deshizo como humo. La mujer lo dejó por un tipo con lana, los hijos lo miraban con desprecio. Me convertí en mi padre, Lupita, el que huye. Y ahora solo, enfermo del hígado por tanto trago, solo quiero redimirme. Me levanté, fui a la cocina y preparé café, negro y fuerte como los días duros. Se lo puse en las manos temblorosas, y por un momento fuimos los de antes. Él sorbiendo despacio, yo observándolo con una mezcla de amor residual y furia contenida. «Pedro es un hombre hecho y derecho», le dije al fin. «Ingeniero con novia y planes». «No te necesita, Juan, yo tampoco, pero... ¡Ay, Dios, verte así me parte el alma!». Él sollozó más fuerte, cubriéndose la cara. «Déjame quedarme un rato.
solo para verte sonreír una vez más. La noche cayó como manta pesada. Pedro llegó, y el aire se cargó de electricidad. Lo presenté, o mejor, lo dejé que se presentara solo, tartamudeando: «Soy tu papá». Mi hijo lo miró, alto y fornido, con esa mandíbula cuadrada que era puro Juan, pero ojos míos llenos de tormenta. 30 años tarde, ¿no?, espetó Pedro, la voz fría como acero. Pero debajo vi el niño herido, el que preguntaba por papás en las noches de insomnio. Juan se levantó, extendiendo brazos que Pedro esquivó. «Hijo, no espero perdón, solo déjame contarte. La cena fue un campo minado. Tortillas calientes, frijoles refritos, carne asada que yo había sazonado con lágrimas invisibles. Hablamos poco al principio, palabras cortantes como navajas. Juan contó anécdotas del norte, los inviernos helados, las cartas que nunca envió, los sueños rotos. Pedro escuchaba comiendo despacio y de pronto soltó: «Mamá nos salvó, ¿sabes? Ella cosió nuestra vida con hilos que tú cortaste». Juan bajó la cabeza, lágrimas cayendo en su plato. «Lo sé, mijo. Y por eso vengo arrastrándome». Los días siguientes fueron un vaivén de emociones, como resaca después de fiestón. Juan se quedó en el cuarto de huéspedes, un catre improvisado con cobijas olientes a naftalina. Ayudaba en el taller, sus manos torpes en la máquina de coser, pero con una ternura que me ablandaba. Paseábamos por el barrio, él señalando cambios. «Mira, aquí estaba la tiendita de Don Chepe, ¿te acuerdas?». Y yo asentía, el brazo enlazado al suyo, reviviendo fantasmas. Pero el arrepentimiento no borra cicatrices. Una noche, Pedro y yo hablamos en la cocina, mientras Juan roncaba en su rincón. «No sé si perdonarlo, mamá», confesó mi hijo, la voz quebrada. «Me duele que haya huido, que nos dejara solos». Lo abracé, oliendo su colonia fresca. «El perdón no es para él, mijo. Es para que tú duermas en paz». Y en el fondo, sabía que era verdad para mí también. Juan había envejecido solo, cargando su culpa como mochila de plomo, mientras yo había florecido, raíces profundas en tierra fértil. Una mañana soleada, semanas después, Juan empacó su mochila. «No puedo quedarme más, Lupita. No merezco esta paz que me das». Sus ojos, aún húmedos, brillaban con una luz nueva. «Pero gracias por no cerrarme la puerta, por dejarme verte como la reina que eres». Lo abracé, breve pero firme, y Pedro le dio la mano, un apretón que valía más que palabras. «Cuídate, viejo», murmuró mi hijo, y en esa frase vi el perdón asomando. Se fue caminando despacio, silueta contra el sol poniente, y yo me quedé en la puerta, con Pedro a mi lado. «Mamá, ¿estás bien?», preguntó. Sonreí, limpiándome una lágrima traicionera. «Mejor que nunca, mi rey, porque al final la vida no se trata de los que se van, sino de los que se quedan y construyen». Y así, con el eco de su llanto aún en el aire, seguí adelante. El taller zumbaba, Pedro planeaba su boda, y yo, con 62 años en el cuerpo pero 20 en el alma, bailaba son en la cocina, sola pero entera, porque el abandono duele como espina en el corazón, pero el reencontro, ¡ay!, el reencontro te recuerda que el amor, aunque herido, nunca muere del todo. Solo se transforma, como el maíz en tortilla.